Yo guys, sumating na yung ating in-order sa ano guys no, Mercari. Yan. Itong prutas na to guys no. Prutas to guys. Ngayon pa lang ako kakain nito guys no. First time ko pa lang kakain dito ngayon guys. So di ko alam kung anong lasa. Pero sabi, nakita ko sa video nito guys yung paborito tinitingnan ko na YouTube channel guys no. Na ano guys no, YouTuber guys no. Na kumakain siya dito no. Ito, nabubuhay lang to sa malamig na ano guys no. Sa malamig na, hindi ko alam sa ano guys no, sa mainit guys no, hindi to, wala to sa atin sa Pilipinas. Itong prutas na to guys no. So dito na kaya sabi nila ang lasa daw nito is ano yung parang mangga na parang saging no na nag-mix guys no, yung lasa guys no. So ang tawag na prutas ito guys is papa fruit guys no, papa fruit ang pangalan nito guys. So tayo natin kainin guys no, tayo natin kumain guys no. So tayo natin maghiwa guys ng isang ano guys. Tayo natin kung anong lasa guys no. Ito ano natin no guys no. Anong lasa nito guys. So yan, buksan natin guys no. So buksan na natin guys. Ating papa fruit binili ko sa Mercari guys. Di ko alam saan to galing guys basta binili ko to sa Mercari. I think sa ano to guys galing guys yung sa mainit na lugar guys or sa Hokkaido. Di ko lang alam guys Saan ba sa Amerika siya sa ano guys no, sa may bandang saan banda yun sa Amerika? Alaska ba yun? Basta yun guys Alaska banda guys no. Yan. Uy, ubi ripe man to. Nanka sugitiru ne kore. No. もう安い分からね、多分もう全部いけないよ。1キロがあれね、過ぎてるね。でも下の方が大丈夫ね。なんかあいつ過ぎてるね。Yan guys ubi ripe guys Di ko alam guys kung anong ano guys no. Pina ubi ripe guys tingnan nyo guys. Di ko alam kung mag-okay ba ako nun sa ano no, sa binibilan ko nito. Kasi no ubi ripe man. Ubi ripe man tong bininta niya sa akin. 5 kilo nga pero ubi ripe man. Ito picturean muna natin guys bago natin i-try guys no. Di natin kakainin guys no. Picture muna natin bago natin guys no. Kasi wala to, parang dito pwede dito. Wait lang kite. Sa sintura na ito. Yan guys, ito yung papa fruit guys no. Kalahati lang binili ko ito guys kasi kalahati lang yung binayaran ko guys no kasi sira yung kalahati guys no. So ito lang yung guys no. Na linisan ko na, nahugasan ko na guys no. So